Arlel. El relevo, el relevo. Ay, ya. Este es el traje. ¡Oh! ¡Bravo! Oye, Tito, te llaman. Claro, no, pero espere ya, ahora más luego le doy el autógrafo ya. Ay, ¿qué fue eso? Roten los globos, bravo. Ya, pero ahora más luego te doy el autógrafo. Está grabando porque uno se apaga porque no tiene. Qué lindo, Cindy. Está grabando, cámate. Sí, pero en cualquier momento se apaga. ¡Bravo! Adrián. ¿Quién está ahí parado? Moise, ¿quién es? Siéntate, nene, siéntate. Para que puedas salir adelante. Mate que no puedo fallar. ¿Qué palma y para que le pongan palma aquí? Oye, los bajos. Eso es que prende. ¿Nos vamos, Coco? Ay, me va a quitarme la silla. ¿Nos vamos, Coco? Ay, apaguen este poco allá. Esto no se pone. Ay, ahora que poco gente ahí nada, no dejan ver nada. ¿Sí o no, sí o no, sí o no? Bambucha, quita el peluquín ese de ahí. Ahí. Ella llama en el video, éramos carísimos, otra también. ¡Ay! Sí. Salen quemados los que están ahí cerquita. Van a salir pringados. Lo que pasa es que tienen que perder algo. ¡Esta luz, quítate el culo!